Baik, satu lagi yang saya terasa manfaatnya ketika melakukan praktek puasa Nabi Daud adalah dulu saya batuk bertahun-tahun, saya ketemu solusinya yang cukup lama, yaitu dengan mengkonsumsi susu kambing. Konsumsi susu kambing karena menurut tempat saya beli susu kambing tersebut itu paru-paru saya dingin, alhamdulillah sembuh. Dan alhamdulillah sembuh karena susu kambing ini itu manis. Saya mengkonsumsi agak lama karena saya merasa betul khasiatnya, tapi lama kelamaan itu dapat menyebabkan gula. Jadi salah satu ciri-ciri penyakit gula itu gatal-gatal pas habis lebaran. Ketika lebaran hari raya Idul Fitri, itu hampir sebulan itu saya tidak pernah berpuasa, puasa Nabi Daud, puasa Daud, karena ketika Idul Fitri kan orang, kalau apalagi di kampung-kampung saya itu kan makan dari rumah ke rumah, kemudian ada budaya pernikahan, sehingga hampir dalam satu bulan itu selalu ada acara resepsi pernikahan yang terjadi. Dan saya juga di kantor itu selalu ada undangan-undangan untuk menghadiri pernikahan. Karena sifat menghadiri undangan itu wajib, maka sementara puasa itu sunnah, sehingga puasa tidak saya lakukan. Nah, terasa betul ketika saya tidak berpuasa itu, setelah lebaran itu kan macam-macam yang kita makan, kue, daging, rempah-rempah dan sebagainya, itu sangat cepat sekali menimbulkan batuk, apalagi minuman-minuman kaleng ya, cepat sekali membuat kerongkongan kita terasa gatal menjadi batuk. Nah, jika hanya batuk yang Anda rasakan, bukan seperti demam ya. Kalau ada batuk kemudian pilek dan badan terasa lemas, saya juga mengkonsumsi obat biasa seperti Bodrek flu dan batuk itu. Tetapi jika hanya batuk atau gatal kerongkongan, bukan disertai demam lainnya itu, jika Anda terapkan, Anda berpuasa ketika mengalami gangguan tenggorokan itu berupa ingin batuk, jika Anda terapkan puasa Nabi Daud, insya Allah selesai, insya Allah sembuh tanpa minum obat. Saya tidak tahu penjelasannya seperti apa. Beberapa artikel itu juga saya baca, bisa jadi batuk itu tidak selalu dari apa yang kita konsumsi, maksudnya dari faktor eksternal, bisa jadi faktor internal. Misalnya ketika kita makan cabai atau rempah-rempah itu kan membuat asam lambung itu naik. Jadi ketika artikel saya baca tersebut, naiknya asam lambung itu juga bisa menyebabkan batuk. Yang jelas ketika saya hanya sekedar batuk, terasa batuk itu gatal tenggorokan, ketika saya berpuasa Nabi Daud, alhamdulillah tanpa minum obat, insya Allah alhamdulillah sembuh. Baik, demikian saja pengalaman ini saya bagikan. Mudah-mudahan menjadi amal jariah bagi saya, dan mudah-mudahan juga bermanfaat bagi sahabat-sahabat sekalian. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.